Alumitation, chicos. animales. Vale, vamos a ver Porque ahora hay bichitos que les pican. cómo bañan a mi perrito. Conmigo no se ha metido. Ni conmigo. Si se ha metido con vosotros. Vale, le están lavando. ¿Qué pasa, Zeus? Este es Kiko, que también le han lavado. Y esta es mi hermana, ¿a que me vas a hacer un plátano como el de esta mañana? ¿Qué hace con eso? Manuela, se te va a caer. Date quieta. No. ¿Dónde vas? Vale, este agua está calentita. Y pues mi perro lo está disfrutando. Es que ya olíais mal. Ah, bueno. Echarme más agua. ¿De la manguera esta? Sí, sí. No llega. Quita, Manuela. Así pierde pelo. Es que mira, se está quedando calvo. Huevón. Calvo, calvo, calvo. Calvo, calvo, calvo. Cuida que va el Goku. ¿Cómo que por mi culpa? No por tu culpa, no, por la culpa de la abuela. Estoy diciendo, no por tu Se está quedando calvo porque se está haciendo viejo. Tiene 177 años de perro. Calvo, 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 calvo. No es así, huevona. Pobre Zeus. Guácala. A ver. Mucha pérdida de pelo. Bueno, chicos, like para hacer más vídeos como este. Adiós. Terminamos. Quitarle papi el agua.